Sin sibh, 's mise Bradan, am bradan-fiose. Ann an Alba Nuadh, 's e an Cèitean mìos nan Gàidheal. 'S e buidheann cinnidheach cultarail a th' anns na Gàidheil. Luchd-cuimhneachaidh, 's iad a tha a' fuireach ann an tìr nam Mi'kmaq. 'S e daoine a bhruidhneas air neo a bhruidhinn a' Ghàidhlig. An dà, gu dè th' anns a' Ghàidhlig? Uill, 's e buidheann de chànanan a bhios air am bruidhinn ann an Albainn, Èirinn agus Eilean Mhanainn. Anns na 1700s 's na 1800s, thàinig iomadh duine bho Ghàidhealtachd na h-Albann gu Alba Nuadh. Shùinich na Gàidheil air feadh Alba Nuadh a' Chinn a Tuath agus Eilean Cheap Breatainn. Aig an aon àm, bha uiread ri 100,000 bruidhnichean na Gàidhlig ann an Alba Nuadh. San latha an-diugh, tha dualchas Gàidhealach aig aon trian de dh'ùr-Albannaich. Agus faodaidh sibh cultar nan Gàidheal fhiosrachadh gu furasta air feadh na mòr-roinne. An ath thuras a bhios cèilidh agaibh, is cuideigin ann a bhios a' toirt a-mach fidheall, faodaidh sibh taing a thoirt gu na Gàidheil. 'S e mìos nan Gàidheal a th' ann, is e a tha na dheagh àm a bhith ag ionnsachadh tuilleadh mu eachdraidh is cultar nan Gàidheal ann an Alba Nuadh. Tha fiosrachadh air leth math, ach bha mi daonnan airson dannsa-ceum a dhèanamh.